Diyos maray na hapon sa inyong mga tugang, maluhod po ang gabos, sa pagpamibikang orasyon parata. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imuli na lang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan. Naatamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Dadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imo linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuko po ang gapos. Sa girara, Diyos maray na hapon, isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pa sa salamat, dulot ni Bibian Calleja, Arlene Moya, accepted research for 18th DLSU ICAPS offered by Medallia Family. Pasasalamat ni Judy Nolial. Asin sa mga espesyal na intensyon, for nursing board examination, dulot ni Jensen Renan F. Romero. To pass the licensure exam for teacher, dulot ni Girly A. Minia. For healing prayer for June and Al, dulot kang Perez family. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag, para sa kalag ni Pilar, dulot ni Pere and Loterte family. Para sa kalag ni Evelyn, dulot kang Toledo family. Kunyan po, nasa ikatulong Domingo kita kang Kwaresma. Matindog po ang gabos, asin sarabay niya itong awito ng awit sa pagpoon. Sa
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa ebanghelyo ngunyan, ginagamit ni Jesus an parabola kan sarong kahoy na dai nagbubunga. Ginagamit niya ang istoryang ini, tanganing tukduan kita, na ang pagbabagong buhay, dailang pagbirik hali sa kasalan, kundi pagiging mabinunga sa mga marhay na bagay. Kaya po nantaan Santa Misa sa pagsiyasat kan sa tong mga puso, balikan ang mga aldaw, kung sain nakagibo kita nin kasalan, asin nagin pabaya sa paggibo nin karahayan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginigikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kaugaying hilnga, an pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsyensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, sa tuyang madadangog, ang pagpapamidbid ng Diyos ki Moises. Asin ang panuga ng Diyos na ihahawas niya ang sa iyang banwaan sa kamot kan mga Ehipsyo. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Kan panahon na iyan, si Moises iyo ang nagaataman kan mga karnero asin mga kanding kan panugangan niyang si Hetro na padi kang Midian. Sarong aldaw, inalaw niya ang mga hayop pasiring sa sulnopan kan kalangtadan, sagkod na nakaabot siya sa Sinai, ang bukid nin Diyos. Nagpahiling siya duman an anghel ning kagurangnan sa laad nin kalayo na naghahali sa tahaw kan sarong marambong na tinanom. Nahiling niya na nagkakalayo ang marambong na tinanom, alagad dei man ini nasusulo. Makangangalas ang sabi niya, ranihon ko daw asin hilingon ko kung taano tadai ini nasusulo. Kan mahiling nin kagurangnan na nagrarani si Moises, nag-apod siya hali sa tahaw kan nagkakalayong tinanom. Moises, Moises, uya ako. Ang simbag ni Moises. Nagtaram ang kagurangnan, dei ka magrani, halea ang sa imong mga sandalyas, huli tabanal ang lugar na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos nin sa imong mga magurang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Kaya tinahuban ni Moises ang sa iyang lalawgon, huli ta nakatakot siyang maghiling sa Diyos.
Nagtarampa ang kagurangnan. Nahihiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan sa Ehipto. Nadangog ko ang sa indang inagrangay na iligtas sinda sa mga nag-uuripon sa inda. Naaaraman ko ang gabos nindang tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda sa mga Ehipsyo, asin darahon sa dagang matubang, mahiwas asin mayaman sa gabos na bagay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawon an sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang gabos niyang balaog dai mo paglingawan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan. Binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan. Binibindisyonan niya ako nindanay na pagkamuot asin pagkaherak. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan minapahiling nin pagbalos asin hustisya para sa gabos na inaapi. An sa iyang mga plano ipinahayag niya kay Moises. An sa iyang mga gibo sa banwaan nin Israel. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Siring na ang langit halangkaw sa daga, ang danay niyang pagkamuot dakula para sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Sa babasahon, pinagsasaysay ang istorya kan mga Israelita, kan sinda yaon sa lantad, asin kung paano sinda nagsunod. Dangan nagtalikod sa Dios. Sa siring na paagi, yaon ang pangapuda ni San Pablo, nagirumdumon ang nakaagi, tanganing dain naliwat mawara, sa dalan ang baunwaan ng Dios. Hinanyugon niya ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot kong girumdumunindo ang nangyari sa satong mga ginikanan na nagsunod kay Moises. Naglakaw sinda gabos sa lindong kan panganoron, gabos ligtas na nag-agi sa dagat na pula. Sinda gabos binunyagan sa panganoron asin sa dagat bilang mga parasunod ni Moises. Nagkakansinda gabos kan parehong kakano na espiritual, asin nag-inom kan parehong inumon na espiritual. Nag-inom sinda hali sa gapong espiritual na nag-iba sa inda, asin ang gapong ito iyo si Kristo. Alagad maski siring, dai ikinaugman nin Diyos ang kadaklan sa inda, kaya ang sa indang bangkay nagkawararak sa kalangtadan. Ang gabos na ini sarong pagpatanid sa to, tanganing dai kita magmaawot, nin maraot arog kan ginibo ninda. Dai kita dapat maggurumod-gumod, siring kang ginibo kan iba sa inda, kaya ginidan sinda kan paragadan. Ang gabos na ito nangyari sa satong mga ginikanan bilang patanid, asin isinurat tanganing tukdoan kita na nabubuhay pa sa mga huring aldaw na ini. Kaya ang naghuhona na pusog ang tindog niya, maglikay, tatibaad siya, matumba. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras man sa nang idto, may nagkapirang tawo duman na nag-usip kay Jesus, dapit kan mga taga Galilea na ipinagadan ni Pilato, mantang nagdudulot sinda nin mga atang sa Dios. Sinimbag sinda ni Jesus, naguhuna kamo,
na mas makasaalan ang mga taga-Galileyang idto kaysa ibang mga taga-Galileya huli sa nangyari sa inda? Bako. Alagad sinasabihan ko kamo na kun kamo dai magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Idtong 18 katawong nagkagaradan kan marumpagan kan tore sa Siloe, sa paghuna nindo, mas maraot sinda kaysa ibang mga tawong nagierok sa Jerusalem? Bako. Alagad sinasabihan ko kamo na kun dai kamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Dangan, nag-usipon si Jesus kan parabolang ini. An sarong lalaki, may tanom na higira sa iyang ubasan. Hiniling niya kung may mga bunga ang kahoy, alagad mayo siyang nakua. Kaya sinabihan niya ang namamahala kan sa iyang ubasan, 3 taon na akong nagpaparabalik-balik sa paghanap nin bunga sa kahoy na ini. Alagad mayo akong nakukua. Paluda ang kahoy na iyan. Sayang kandaga na natatanuman ka iyan. Alagad sinabihan siya kan namamahala kan ubasan, kagurangnan, pabayaing na mas tingunyan sa nang taon. Makalot ako sa palibot kan kahoy na iyan, dangan bubugtakan ko nin abono. Kung magbunga iyan sa sunod na taon, marhay. Alagad kung dai magbunga, paludunta ang kahoy na iyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ngunya na Domingo po, sa gabus na misa sa bilog na Diocese of Legazpi, binabasa po ang sarong surat, hali sa satuyang obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon, asin hali man sa samuya na mga padi. Pastoral exhortation po ini on the present national situation. Ang titulo kan samuyang surat, sarong pangapudan sa paglaom, a call to hope. Tugutan po nindo akong ihiras ang samuyang mensahe sa saindo. Mga tugang niya mo kay Kristong kagurangnan. Sa atubang kan mga presenteng pangyayari sa satuyang nasyon, bilang mga tagapamahala kan satuyang pagtubod asin buhay, bilang mga parasunod ni Kristo, kami sa indong obispo asin kapadian, buot na magpaabot nin mensahe sa saindo. Sa kamauotan na matabangan kita na sarabay na magpangadji, maghurop-hurop, kung paano niya to sisimbagon ang mga agyat kan pangyayaring inaatubang ta sa ngunyan. Digdi sa inot na babasahon, ngunyan na ikatulong Domingo nin Kwaresma, madadangog niya to ang sabi kan kagurangnan na Diyos kay Moises. Nahiling ko ang grabing kasakitan kan sakong banwaan, nadangog ko ang sa indang inagrangay, naaaraman ko ang gabus nindang tinitios, kaya naghilig ako hali sa langit, tanganing iligtas sinda. Marhay po na maghapot, kung paano niya to babasahon, halimbawa, ining pag-arestar sa dating Presidente Rodrigo Duterte kan International Criminal Court o ICC. Tanganing simbagon niya ang akusasyon sa iya nin paggadan kan sobra 5,000 katawo, 5,000, o lampas pangani sa 30,000 sigun sa iba. Durante kan siya presidente kan mga taon 2016 sagkod 2022. Magigirumduman ta po na kan apodon siya sa atubang kan sarong komitiba kan Senado, daing duwa-duwa po na inako kan sa tuyang dating presidente na siya ang nagsugo kan mga pulis, nagadanon ang mga pusher asin mga adik, na iyongon yan ang basihan kan pag-arestar sa iya. Huli kan ipinahiling niya na kapangyarihan asin impluensya bilang leader, makusog ang buot, daing iginagalang maski sisay man, maski ang mahal na Diyos sa iyang pinagbasang-basang,
Haros dainin si Isay man sa sato, ang naghuna na sarong aldaw maatubang siya sa kamugtakan na daina siyang kontrol, asinan sa iyang boses dainanin kapangyarihan, arog kan nangyayari sa iya ngunyan. Ano po ang itinutukdo sa to kaining nangyayari ki dating Presidente Duterte? Enot sa gabos, pinapagirumduman po kita na ang gabustang mga gibo may konsekwensya. Asin kunan sa tong gibo, sala, urog na kung ini nagdudulot nin karatan o kagadanan sa kapwa, papasimbagon po kita asin sisintensyahan sa atubang nin korte kan mga tao asin hukuman kan mahal na Diyos. Ikadua, ipinapagirumdum po sa sato na ang kada tao may dignidad na dai pwedeng pagbasang-basangon. Ang buhay nin tao urog na mahalaga asin dai pwedeng pinapasipara. Nin hulita ang buhay hale sa Dios asin dai po kitang kapangyarihan na pasiparahon o duhagion, ratakan o gadanon ang sisay man. Kunda ita po nga ni maako na makahiling nin sarusa ng tawong ginagadan, paano niya to binabaliwala ang ribo-ribong ginagadan sa anuman na kadahilanan? Dahil po pwedeng sabihon na dahil ang sarong tao, durogista o kriminal, ang destino niya pirming kagadanan. Ang derechos humanos o human rights, bako sa na pong para sa nagkapipira, kundi para sa satuya gabos. Bako sana sa mga may kapangyarihan o may kaya, may inadalan o maimpluwensya, ang human rights para sa gabos. Ikatulo, dayta po paglingawan na dakol na mga tugang niyato ang biktima nin manlain-lain na pagduhagi sa human rights ninda, lalo na ang mga kasaradayan. Enot, ribo-ribo pong mga eskwela, an arual daw minapa-eskwelahan na dai na mamahaw, mientras na pwede man kuta na natawan sindanin pagkaon pag-abot sa eskwelahan dahil tamay pundo po ang gobyerno para sa mga siring na pangangaipo. Ikadua, kadakol po ng mga tugang niya to, ang dai nakakakuanin bulong, dai nakakapa-ospital, tadaing pambayad, asin daing maninigong tabang para sa saindang salud. Alagad, ang mga programa na masimbag kuta na kansiring na mga pangangaipo kan kasaradayan, arug baga kan PhilHealth, hinalian palugod nin pondo. Ikatulo, pirang mga buhay na po ang nagkawarara sa mga aksidente sa dalan, ninhuli sa mga raot na mga tinampo asin mga tulay na hinidali o sinapote ang pakagibo. Pirang buhay na ang nawara, mga harong na inanod, dahil tasupondo para sa mga proyekto na dapat ginibo nganing magkontrol kan pagbaha, nawara. Pirang ka mga komunidad na dati daiman pigbabaha, alagad ngunyan iyon na, binabaha na. Ninhuli sa mga proyektong dai kinonsulta sa komunidad, asin bako man ang komunidad ang pinakamabenepisyo. Asin ikaapat, sinasabi na ang satong national budget ngunyan na taon, pig-aprobaran. Bako tanganing simbagon ang mga tunay na pangangaipo kan mga namamanwaan, kundi sa pagpaunra nin kapritsyo, kagustuhan, ambisyon, nin nagkapirang politikong gahaman. Ini po gabos na mga mamundong ladawan kan sa tuyang nasyon, ining labilabing pagtios nin kadakol na tao, ang pagbaliwala kan mga programa asin proyekto para sa ikakarahay kan gabos, dahil sa korupsyon asin makasadiring ambisyon nin mga nasa poder, ang padagos na pagluya kan sa tuyang ekonomiya asin kalidad nin buhay nin kada saro, asin dagdagan pa kaining pag-arestar ki dating Presidente Rodrigo Duterte. Ini gabos, nagdudulot bako lang nin kapurisawan asin kawaran nin paglaom, kundi urog sa gabos pagkabaranga na pwedeng magdara sa sato nin iriwal o mas makuring biolensya. Anhapot,
sa in kita inaapud sa atubang kan presenteng kamugtakan ta. Ano po ang dapat gibuhon kan mga siyudadano, kita bilang mga katolikong siyudadano? Dangugunta po ang sinabi ni Propeta Zacarias, papangyarihon nindo an hustisya, asin magmabuot, asin magmakulog kamo sa lambang saro. Tulong bagay po ang samuyang pangapudan para sa saindo. Enot, pakipunan ta po sa pagmakulog sa kapwa. Dangan sa pagtalubo sa pagkamuot para sa satong banwaan asin komunidad. Dahil may pagmakulog kita, kaya habutang may kapwa na pinapabayaan, inaapi, asin lalo na ginagadan. Dahil may pagmakulog kita, kaya pigsusuportahan ta ang marhay na trabaho nin kapulisan asin militar. Alagad pigsasagwi ta ang pag-abuso sa otoridad, asin mga pagbalga sa human rights asin rule of law. Ikadua, day po mawaran nin paglaom. Padagos sana ang paggibo nin tama, maski da ita panahihiling ang resulta, ang bunga. Padagos sa pagsabot asin pagsabi nin katotoohan, lalo na nakadakol ang nalilibungan huli sa disinformation o napatubod nin mga kaputikan. Padagos sa pagkahirak asin pagpatawad sa atubang nin kadakol na nagpapadaog sa saindang pagkatakot asin dagit. Padagos na maghinguwa asin magpagal, bako sana para sa sadiri, kundi para sa mga mayong boses asin mayong kakayahan, asin para sa mga masunod na henerasyon. Asin pangtulo, ngunyan po na panahon nin eleksyon, magingo na kitang mga siyudadano asin botante na may integridad asin ginagalang ang pagkasagrado kan balota. Bago kita magpili nin mga kandidatong may integridad man asin puso sa paglingkod. Mag-volunteer po kita sa PPCRV asin NAMFREL sa satuyang parokya. Tanganing magtabang sa voters education asin magbantay para sa matuninong na aldaw kan eleksyon. O pwede man na magsuporta kita sa pagkampanya nin matanos na kandidato, basta dai maging parte sa darayaan, barakalan nin boto, asin pagpalakop nin disinformation. Mga tugang, sa espiritu po kan Jubilee of Hope ngunya na taon, dangugunta ang sinabing inikan sa tong Santo Papa Francisco sa iyang surat encyclical na Fratelli Tutti. Sabi ni Pope Francis, iniimbitaran ko ang gabos sa panibagong paglaom, a new hope. Ninhuli taan paglaom, nagtataram sa to, manunungod sa sarong bagay na nakatudok sa kairaruman kan puso nin tawo, anuman ang kamugtakan niya, ngunyan asin sa inman. Ang paglaom, nagtataram sa to manunungod sa sarong pagkapaha, sarong pangiturugan, sarong pagmaawot sa buhay na lubos, sarong pagmaawot na madarakan sa tong puso asin espiritu sa darakulang mga bagay, arog kan katotoohan, karahayan, kagayunan, katanusan, asin pagkamuot. Ang paglaom, makusog ang buot, tattaong pasiparahon an anuman na kagabatan, asin anuman na nagpupugol, tanganing mahiling ta ang tunay na liwanag sa satong atubang. Padagos kitang magbaklay sa dalan nin paglaom. Nuestra Señora de Salvacion, an samong paglaom pakusugon, sa pagsunod sa kabutan kan sa imong aki, kami pirming parumdumon, na kami, siring sa kahoy digdi sa ebanghelyo, dapat magbunga, takundai, tibaad kami, paludon. Amen. Pinirmahan kan obispo asin kapadian kan diocese kan Legazpi. Matindog po kita, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod.
Nagtutubod Natutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit as daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Binangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhan Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Halit naman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Idulot ta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang ministeryo, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, pakusugon kan kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mapasatuyang kinaman, nasyon, pamilya asin puso ang katunungan na hali sa pag-ako asin paggalang ning kapwa, urog na ang mga lain man sa to sa ano man na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Nanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa iyaon sa kadikluman nin pagtios, magkaigwa kan kusog na magdulok sa Dios, na danay na harani sa to gabos, ipamibi niya to sa kagunangnan. Tanganing kita gabos na yaon sa Santa Misa, makadara kan presensya ni Hesus sa harong niya to, asin pabanalon ang satuyang simana, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga gadan, makamansay kan lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya sa maman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi taan sa tuyang lideres, puon sa national government, sagkod sa satuyang mga barangay, ang satuyang kapulisan asin militar, para sa katuninongan kan satuyang mga komunidad. Mamibi kita. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakidulot po ang sa indong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong ipinangako nindong ipagpapangadji. O Diyos na samuyang Ama, tabangi kami na maging mabinunga sa karahayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Nasa tuyang nanginibong,
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang na ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghinguwa na magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan nin isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, natalingkas ang isip sa mga maraot na kamautan, mapakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga bagay na nagdadanay. Kaya, kaibakan santo sa sin Angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ampon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugapos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nag-aapod sa to na maging mabinunga sa karahayan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin kalayo nin pagkamot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadaan mong madatong. Sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawohan, as kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagpod paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa mong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Dios banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanohonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Matindog po kita para sa pamibi. Kagurangnan, kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga na basog na kan tinapay hali sa langit, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi nin gibo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos na nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 42,302 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 5,003 as in 50 centavos. Ang ikadawang kolekta, nag-abot man po sa 6,748 pesos and 35 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Maot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, 2 anonymous sa pig 5,000, 5 anonymous sa pig 500, anonymous 165, Hector Belches and family 2,000, Krisa Ann and family, 300. Bien Gregory Hunasan, 200. Diyos mabalos po. Announcement for Tada Canisters. Ang Parish Commission on Social Concerns nag-iimbitar sa satuya na maging parte kan programang Tada. Ang Tada iyo ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ni Legazpi. Ang Tada sarong acronym na anbot sa bihon, tanganing ang dukha at amanon. Ang nasabing programa, nagdalaom na pakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo, asin programa para sa mga nangangaipo, asin man makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa lado kan edukasyon, health, medical, dental, asin optical missions, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada, saro sa paagi, tanganing makatabang kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya na maging parte kan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters, diyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns. Ang mga canisters sa tuyang hulugan ninda mababa sa piso, araw-aldaw, asin ibabalik sa ika-4 na Domingo kan bulan poon sa Abril 2025. Pero may giromdomon ang sinabi ni Hesu Kristo, an anuman na ginibo nindo sa saro, kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo yan sako. Marina, asin magtada kita. Pamilyar po sa tuya ining programa kan sa tung diocese na tada, dati tan ining pigigibo. Every time na 4th Sunday kan si bulan, iyo po ang tada Sunday. That is why ang hinulog po nindungon yan sa second collection para po iyan sa tada. This is an anti-poverty program of our diocese. Dakul po kitang mga proyekto na para sa mga dukha. Asin saro po ini sa satuyang fund source. Kaya kung buot po nindo na magkaigwa ka itong saradit na mga alkansya na pwedeng hulugan po nindo nin mga sukli, nga loose changes, pwede pong magpalista dyan sa likod, tanganing magpa-reserve kan sa tuyang
alkansya na pigo-offer po sa misa. Sining man mahangad po kami kan sa indong pangadji dahil igwa kitang bagong padi na oordinan ngunya na Martes. Reverend Mark Austin Tuazon will be ordained to the priesthood duman po sa Sentrong Ligaw. Imbitado po kamo, pwede man magsunod sa live stream. Kindly look for the page of Saint Stephen, the Proto-Martyr Parish. That is the Facebook page of Ligaw Parish. Naka-live stream po ang ordinasyon duman ni soon-to-be Father Austin. As in kasabay po sa aldaw na iyan, that is also the 27th Episcopal anniversary of our Bishop, Bishop Bong. Kaya pakisabay po siya sa pangadji. Salamat man po sa pagpamibi nindo para kay Pope Francis. Pagkatapos nin lampas sa bulan sa ospital, ngunya na aldaw, maluwas na po siya. Lugod magpadagos an sa iyang pagkusog, asin pagrahay. Salamat man po sa mga naglingkod sa misang ini, sa satuyang online community, pati po sa Indugabos sa aktibong partisipasyon. Tindog na po kita. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan, namimibi kami, pasunoda ang mga puso kaining sa imong mga paratubod, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, mautob ang kapanoan kan sa imong mga tugon, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, magin mabinunga sa karahayan. Salamat sa Diyos.